Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, na·simang jean April-ni 8 tariko jajong an·chi ong·gen aro sal andalgen ingipa video-rangko na·simang bang·bata social media-ni through na·simang niksona gita man·aha. Aro salantian iani gimin rarasa video-rangan sokbamo update-rangan. Uni gimin iarangara badia biapo ong·genchim ma a·gilsak gimikon ong·anggenma. Uni gimin anga na·simangna ia video-ko da·alo ra·baenga. Uni gimin na·simang video-rangko bon·e niangbo, unosa nambate ma·sina gita man·gen. Da·alo an·ching jajong an·chi ong·gen ine aganengon ua a·gilsak gimikon ong·genma, ma gipin dingtang dingtang area-rangosan ong·aigenma. Uni gimin da·alo anga na·simangna ia video-ko mesokatna am·enga. Na·simang joljol video-ko nie ra·angbo. Ian an·chingna uno saksa nambee skie agane on·anirangko dakangaha. Hai an·ching video-ko niangna. Re·baenggipa 2024-ni April-ni 8 tariko gipin biaprangona bate America-o chu·gimik solar eclipse ong·gen ine social media-rango update on·aniko nikna man·a. April 8, 2024-o solar eclipse ong·na sienggipako 1974 bilsini newspaper-o agansoaha. Bang·a salja skirangni gimin uigiparangni aganani gita ian solar eclipse-rangni itihaso dal·batsranggipa ong·gen. Jean Mexico, United States aro Canada-ni bakrang gita re·pakanggen. April 8-o ong·telaigipa aiao inmangipa obosta ong·anichi Isol changsatai salgio mongsonggipa kattako a·gilsakni mandena parakna salko jakkalgen. Jedake jensalo Jisuni Bethlehemo atchiani walo a·gilsako Messiah atchimanaha ine mesokna Isol salgio askiko jakkalaha. Jensalo Jisu siaha, unoba salgio manggipin chin ong·aha. Jeo salgi chu·gimik andalaha. Ua somaio chisolo sichakani eclipse ba andalani eclipse ine manderangni manggipa solar eclipse ong·aha. Jensalo Jisu re·bapilgen, Sastro manggipin sal andalpile jajong an·chipilaniko agansoaha. Ian bang·a chinrangni bak ong·a. Joel katchinikgipa iani gimin niksoaha. Joel odhai 2 pod 31-o agana, Jehovani dal·gipa aro gengnigipa sal re·bana skang sal andalpilgen aro jajong an·chipilgen. Luk odhai 21 pod 25-oba indake agana. Aro salo aro jao aro askirango chinrang ong·gen. Aro jatrangni duk aro sagalni chipakpekani gimin manderangni gisik bilding bildang ong·gen. April 8-o ong·na sienggipa solar eclipse-o Isolni a·gilsakko bon·kame gimatanina mongsongani chin donga. NASA-ni aganani gita, 2017-o USA-o ong·gipa solar eclipse aro April 8, 2024-o ong·na sienggipa solar eclipse nangrime bakroani minit 7 second 10 ong·gen. Manggipin kattarango number 7-ara Kristian bebe ra·giparangna dingtangmanchagipa chu·sokgipa chinni number ong·a, jeko dingtang dingtang somairango Sastro janapaha. Ia pilak obostako chanchiani gimin Sastro sesoanira aiao inmanani ong·a. Indiba uamang Sastro apsanko seaniko ra·chakna man·jae, ian maiba kaisa ong·gakgipa ong·aia ine aganaha. Ian Isolni skasan ong·aia, indiba maiba kai ong·gakgipa ong·ja. Ua an·chingna bon·kamani salrangni a·bachengani maiba miksongani chinko mesokenga. Uni gimin eclipse ong·ani ja·man bakan a·gilsako bichal ka·na Isolni parakatenggipa chin ong·naba donga. Jean bang·a neng·nikani obostarangchi re·bagipa ong·na man·genchim. Jedake a·gilsakni economic-ni namen be·ani, dakgrik dinggrikani bilongbatna a·bachengani, ba ong·telaigipa somai ba obostarangchi neng·nikaniko man·batani. Aro uandake jeba ong·china maiba a·gilsakni namgija obostarangchi dingtanganiko niknaba donga. Aro ian a·gilsakni manderang gisik pil·china Isolni mikrakatenggipa chin ong·naba donga. April 8-o ong·na sienggipa solar eclipse-ni gimin Brazil-ni theologian saksa Daniel Mastral minggipa, jean kitap serakgipaba saksa ong·achim. Uko TV interview-o sing·aniko dakon ua indake aganaha. A·gilsak aro chingni a·song bakan solar eclipse ong·ani ja·mano mongsonggipa obostarangko chagrongnaba donga. Uni bebe ra·ani gita mondoli dal·bea dukrangko chagrongnaba dongaha. Aro ian mongsonggipa katchinike agansogiminona an·ching sepangbaengaha. Uan bon·kamani somairang baksa sulsul ong·baengaha ine ua aganaha. Uni talatanio Albert Pike minggipa 1871 bilsio ong·na sienggipa Third World War-ni gimin niksoe aganaha. Skanggipa Jihudi jatrang aro Muslimrang namen nangrikgen aro obostarang namjaroroanggen. Uni aganani gita a·gilsak gimikni Muslimrang Uamangni damsan namgipa bakrimanichi ia dakgrikanio jak on·gen.